E celebracion cu partido MEP lo tin na su sede, cu ta diamars 17 di maart, 6 or di atardi te cu 12 or di anochi. Pueblo ta keda cordialmente invita pa esaki. E caminda ta wordo cera den su totalidad dilanti sede di MEP. Lo bay tin 12 tent di cuminda, un variacion total di locual cu nos por a mira. Tambe lo cuminsa 6 or atardi exactamente, banda cu tin un DJ y tent y ambiente, e apertura oficial di un exposicion dedica na Status Aparte y lucha di Betico, cu historia real di lucha den e caso aki. Den un contexto hopi moderno, hopi bunita y full nobo, cu nos a percura pa logra inverti den esaki, pa asina pueblo tambe por repasa y haya tur historia aki en realidad. Nos tambe despues, 7 or di anochi, na rotonde di Santa Cruz, unda ta Plaza Santa Cruz, unda estatua di Betico ta, y nan nos lo percura pa 7 or di anochi inicia cu un marcha di flambeu, acompaña pa verkenners, acompaña pa brass band, acompaña pa diferente grupo, unda e bandera di mas grandi di Aruba lo wordo carga ariba ruta ey, te na sede, rotonde pa sede. Ora nos yega sede, automaticamente lo tin un programa protocolario pa hisamento di bandera, cu lo tuma luga 8 or di anochi, 8 or y cuarto, te cu 9 or y mei. Tambe tin un programa cultural mas bunita cu cantantenan cu a gana festival recientemente, bon bunita, den otro grupo di baile, y desde 9 or y mei di anochi te cu 12 or di anochi, ora cu yega 18 di maart, grupo di Betico lo ta den un concierto, caminda cu nan bay toca tur nan canticanan non-stop pa 2 ora y mei largo. Pues reserva den agenda, para di caminda 7 or, bin sede entre 6 or cu 2 or di anochi, diamars, 17 di maart, pa hunto nos duna e inicio na celebracion di 50 aña di himno y bandera, pero tambe 40 aña di Status Aparte.